Pandu. Pasti ada udang di balik batu deh. Sekalian disuruh belanja. Hah? Siapa? Pandu. Kok belanja? Itu tadi Bibu bilang bawa-bawa udang. Ih, bukan bawa-bawa udang, tapi ada udang di balik batu. Itu peribahasa, Bab. Iya, Bapak juga tahu itu peribahasa. Yang Bapak nggak tahu, kenapa udangnya di balik batu? Itu udang mau ngapain? Ya nggak tahu, tanya aja sama udangnya. Ih, lagian kok jadi ngomongin udang sih, orang lagi ngomong. Bisa apa? Punya mertua. Ya terus gimana ini air tawasnya jadi dijual nggak ke Bang Ojak? Ya jual aja. Tapi si Arya kayaknya tuh bukan tipikal orang yang bisa dipercaya deh. Coba aja dulu. Tapi kalau nantinya kenapa-napa gimana? Kenapa-kenapa tuh apa? Udah deh, namanya belajar bisnis itu coba aja dulu. Kebanyakan tapi sih. Jangan kebanyakan tapi ya. Win! Diajakin ngobrol modal bandir mulu. Ya kalau mau ngomong tuh ngomong aja sih, Bang. Bukan mau ngajakin ngomong, ngajakin ngobrol. Kan sama aja ngobrol sama ngomong. Beda. Sama. Beda. Ya beda lah, Win. So tau. Emang apa bedanya ngomong sama ngobrol? Kalau ngomong itu satu arah, kayak pidato. Nah kalau ngobrol harus dua arah, antara kamu sama aku. Kayak sekarang kita nih, abang tuh ngajakin kamu ngobrol, abang nanya kamu jawab, abang nanya kamu jawab. Oh. Makanya kalau diajak ngobrol itu jangan mundar-mandir. Kalau mundar-mandir nggak nyambung. Lah kan yang mau ngobrol abang. Aku sih mau jemur keset. Yang jemur keset dari tadi abang. Abang yang peres, abang jemur. Peres jemur, peres jemur. Aduh. Kenapa? Sakit lagi? Iya. Mau numpang toilet? Toilet mana? Musola. Musola itu buat sholat, bukan buat numpang buang hajat. Enggak, di sekolah aja. Telepon Om Ojak aja. Masa numpang toiletnya Om Ojak? Buat nganterin kamu ke sekolah. Telepon Om Tisna aja. Oke. Nunggu apa? Kamu nelpon? Kamu nggak mau nelponin? Kamu aja. HP aku nggak ada pulsanya. Nanti bapak aja yang nganter ya. Kemana? Ke kantor Yayen. Ngapain? Kok ngapain sih? Ya Bibu ngapain ke kantornya Yeyen? Lah kok Bibu? Ay Bibu gimana? Ini lagi ngomongin apa? Yeyen, nanti babab aja yang nganter ke kantor. Jangan diantar sama Bang Pandu. Emangnya kenapa? Ibu nggak percaya kalau Yeyen dianterin Bang Pandu. Pasti ada udang di balik batu deh. Sekalian disuruh belanja. Hah? Siapa? Pandu. Kok belanja? Itu tadi Bibu bilang bawa-bawa udang. Ih, bukan bawa-bawa udang, tapi ada udang di balik batu. Itu peribahasa, Bab. Iya, Bapak juga tahu itu peribahasa. Yang Bapak nggak tahu, kenapa udangnya di balik batu? Itu udang mau ngapain? Ya nggak tahu, tanya aja sama udangnya. Ih, lagian kok jadi ngomongin udang sih, orang lagi ngomongin Yeyen kok sama Bang Pandu. Bibu yang bawa-bawa udang. Tuh, telepon tuh. Bibu. Tuh, Anto tuh. Bang Bo, beli nasi uduk, dibungkus 3. Pakai apaan? Bihun? Pakai. Orek? Pakai. Telur? Nggak usah. Semur jengkol ada? Ada. Tunggu ya. Dah. Dah. Ya, bentar. Udah apaan sih, Bang? Teddy beli nasi uduk. Ya udah tinggal lu bikinin. Perut gua mules. Lu aja. Beli nasi uduk? Iya. Berapa bungkus? 3. Pakai apa aja? Diulang. Kan tadi saya udah bilang sama Bang Bowo. Ya kan tadi bilangnya sama Bang Bowo. Bang Bowonya lagi ke WC. Tinggal diulang aja. Pakai apa? Susu, Kopi susu. susu biasa. Susu biasa bisa bikin mules. Bisa, buktinya aku mules. Terus gimana? Gak mau pulang aja? Enggak, mau ke sekolah aja. Yuk. Kamu gimana? Bagas mah nggak sakit perut, Om. Maksudnya ke sekolahnya? Naik angkot. Kalau Neng Pani nggak akan telat, soalnya naik motor saya. Kalau kamu mau naik angkot terus sekarang masih di sini, telat atuh. Berangkat, lari, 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 lari. Jadinya saya kena marah sama BBRT. Padahal saya nggak ngedorong, saya nggak nyelengkat, saya nggak ketawa juga. BBRT teh jatuh sendiri atuh. Babe RT jatuh gara-gara Kang Teddy ngepelnya kan basah. Bukan basah, tapi belum kering. Itu sama aja. Makanya kalau ngepel tuh jangan basah-basah. Diperes dulu, baru dilap-lap lagi. Udah, Ted. Kasih. Sama-sama. Punten-punten atuh ini mah. Saya makasihnya sama Mpok Edah, bukan sama Bang Bowo. Yang bikin nasi udukan Mpok Edah tuh, bukan Bang Bowo. Dah, tadi lu mau ngepel kan? Lanjutin aja. Nah, biar nasi uduknya gue yang jagain lagi. Lu aja Gih, gantian. Gua? Iya. Kalau ngepel jangan basah-basah, diperes dulu, terus dilap-lap lagi. So tau lu. Ye, bener itu. Bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten-punten atuh ini mah Babe RT. Kalau ada orang mengucapkan salam teh dijawab atuh. Gua udah jawab. Masa? Masa apa? Lu nggak percaya? Iya, percaya. Maaf. Beli apa? Sarapan. Iya, gua tahu. Beli sarapan apa? Punten-punten atuh ini mah. Kalau Babe RT sudah tahu, kenapa tuh masih nanya? Maksud gua, lu beli sarapan apa? Oh, nasi uduk. Hah? Uduk lagi, uduk lagi. Emangnya kenapa? Bosen. Mau ganti, beli yang lain? Yang lain apa? Apa ya? Ya elah, kalau pakai mikir segala, mendingan kagak usah. Gua keburu lapar. Ambilin piring. Iya, maaf Pak BT. Bang, udah dapat berapa penumpang? 2. Bang. Apa? Ngadep sini ngapa? Saya mau ngobrol. Ya kalau mau ngomong-ngomong aja. Saya mau ngobrol bukan mau ngomong. Apaan? Saya mau ngobrol. Iya, kalau mau ngomong, ngomong aja. Saya bukan mau ngomong, tapi mau ngobrol. Ngobrol sama ngomong sama aja. Beda. Beda dari mana? Sama aja. Beda, Bang. Apa bedanya? Kalau ngomong itu satu arah, kayak pidato. Kalau ngobrol harus dua arah. Kayak saya sama Bang Ojak. Saya misalkan ngomong nih, Bang Ojak. Ojak jawab. Saya tanya lagi, Bang Ojak. Bang Ojak harus jawab lagi. Sama kayak kita sekarang. Ah, so tau lu ah. Ngobrol itu sama ngomong sama aja. Mau ngomong apa? Bang Ojak, jadi beli air tawasnya kan? Boleh. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telepon siapa, Teh? Ibunya Teteh. Berarti neneknya Anto. Nenek? Iya. Pondok Gede? Bukan. Sukabumi. Pondok Gede? Iya, kalau nenek Anto di Pondok Gede. Kalau nenek Anto yang dari Teh Yeyen, itu adanya di Sukabumi. Paham nggak? Enggak. Yen, Ya, Mbak. nanti kamu ngantor.